come qua Europa, dove è quella? Ma questi nimate, ma questi punctivi, ma in era endale ti ha dato una battea, anche te l'ha in cui se le scusimo se sia sisse, in dino stasse echi per gli se levi rechi di index, e poi non vedo la sisse leo, le vorrà stulle, o vedo la guia, che è epsis, ma rechi sviglia, che se le studiasse Europa Parlamentisse, letti, cioè ti uscort, vähemaks ja mismoodi see lugu oli, sest mul õnnestus sellega niimoodi otsesõnu kokku puutuda. Euroopa tuleviku puhul lähtutakse kahest asjaolust. Esimene see, et Euroopa on sügavas kriisis, millises Euroopa Liidu ajaloo jooksul ta väidetavalt ei ole varem olnud. Ja see väljendub siis nii riigivõla küsimuses kui pankade pankrotistumise küsimuses, ühesõnaga raha on kogu aeg puudu, kuskil on jääb nii-öelda apniku puudu. Ja selle probleemi lahendamiseks ühisraha olukorras, kus juures, kus mõned riigid, väga mitmed riigid ei kasuta ühisraha, et väidetavalt on vaja senisest erinevaid otsuste tegemise mehhanisme, senisest täpsemaid reegleid ja selleks tuleb midagi arendavat ettevõtta. See on lähtekoht, mida üldiselt väga vähesed vaidlustavad. Nüüd edasi hakkab vaidlus selle pealt, et siis mida ettevõtta. Ja kuigi kõik räägivad, et mis asi on, et tulevikus peab olema rohkem föderalismi, siis iga üks paneb sellesse sõnasse siiski mingi täiesti erineva tähenduse. Ja kohati ongi mulje, et me lähme niisuguse sõnamaagia teed, et mõni räägib föderaalsusest nii nagu see toimib USA's, mille riigi nimes isegi sõna föderaalsus ei ole, vaid just nimelt on United või mis on juba jäägu sama, mis sõna Union Euroopa puhul. Ja noh, teised siis hirmutavad jälle, et õige föderalism on Venemaal, sest selle riigi nimes on see sees. Ma ei kujuta ette. Ja noh, Euroopa kõige föderaalsem mudel, mis seal salata on, siiski Saksa liitvabariik. Ja see, kuna Saksa on ka majanduslikult kõige tugevam Euroopa riik, siis ühe võimaliku lähtekohana seda mudelit kaalutakse. Edasi on küsimus selles, et kas praegu on Euroopa Liit, nii nagu me temas täna Anno Domini 2013 oleme, on siis rahvusriikide liit või on ta föderaalne. Ja korraliku inglise poliitiku vastus oli jah ja ei. Selles mõttes, et on tunnuseid, mis näitavad, et ta on vägagi föderaalne. Me oleme ühistanud väga mitmesuguseid poliitikaid ja seal on kas, ma arvan, et kõige paremini toimuti see, millest Reiko siin viitas Euroopa teemose kujunemise kontekstis, et noortele on siiski täiesti kardinaalselt teised võimalused. Et kui mulle mõnest keegi... Kaubandus. Jah, eks ole kapital, kaubandus. Siin on veel hästi omapärane asi, et Euroopa Liidu sisene turg on tegelikult WTO-ga vastulus. Et need asjad on nagu föderaalselt toimivad. Nüüd, kui me vaatame, kuidas otsuseid tehakse, siis ühtegi föderaalset otsust ei ole suudetud selle sama rahanduskriisi raames teha. Need on kõik liikmesriikide valitsusjuhtide ja riigipeade tehtud otsused ja seal juures, eks ole, kuigi Lisaboni lepingu järgi tegelikult need ääred on kaalutud ülemkogul ja riigid saaksid moodustada neid koalitsioone ja nii ja naa, siis tegelikult, eks ole, kõik vaikimisi võtsid selle hoiakud, kuna Inglismaa ei kuulu eurotsooni ja Itaalia ja Hispaania suurtest eurokasutajatest on veidi ise hädas, siis kõik kokkulõppeliselt ütlesid, et see on Saksa-Prantsuse küsimus. Need, mis nemad kokkulõppivad, selle me heaks kiida. Kus just Eesti võttis regionaalselt väga huvitava seisukoha, olles praktiliselt täiesti by default vaikimisi Berliini joonel. Sest isegi Austria, Slovakia, Holland ja Soome aegajalt
esitasid mingeid erinevaid nõudeid, küll Kreeka suhtes garantiide nõude näol ja muud veidikene sellist Slovakkia kauples, eks ole seda, mida meie unustasime tegemata, et, et tegelikult tuleks selle stabiilsus- ja päästefondi sissemaksed arvutada rohkem selle sisse rahvusliku kogutulu per capita järgi. Aga Eesti ei teinud selles küsimuses muud valikud, kui nagu oli ka üks peaminister Ansip peantud interviu Frankfurter Allgemeine Zeitungis 2011, ma mäletan, kus ta ütles, et meie seisame Saksamaa kõrval alati, mis oli iseenesest ajaloolasele südant soendab, aga tuleviku visioonina võib-olla küsimärgi. Nii et selles mõttes võiks ütelda, et Euroopa Liit on täiesti puhtalt ja ainult rahvusriikide liit, kes siis tulles kokku teeb otsuseid teatud kokkulepitud mehanismide. Ja nendes mehanismides, eks ole, on ka väga palju poliitika-alasid, kus on siiski veel kehtiv Poola see uusaegne liberum veto. Et üks lahtits võib öelda, et mulle ei meeldi ja otsus jääb vastu võtma. Et on välispoliitika-alad ja kus Küpros saab üksinda ütelda, et me Türkiga ei räägi läbi või midagi muud sellest. Nii et kindlalt saab vastata, et on ühest küljest federaalne, teisest küljest on rahvusriigina. Nüüd kindlasti ei ole kontinenti ühistuleviku seisukohalt hea selline olukord, kus üks riik saab ülejäänuid juriidilise võimalust kasutades pidurdada. Ja sellepärast ongi, eks ole liigutud Lissaboni lepingu kaudu ühest küljest parlamendi otsuspädevuse suurendamise juurde, aga teisest küljest ka selle poole, et ikkagi need kvalifitseeritud häälteenamusega saab võtta vastu otsuseid ka siis, kui see mingile liikmesriigile ei meeldi. Nüüd tulles tagasi selle juurde, et mis siis tulevikuks räägitakse, mida liidrid arvavad. Eestis on selles koha pealt sõna võtnud, nii palju kui ma olen jõudnud jälgida president Ilves, tulevane Eesti Panga nõukogu esimees Mart Laar, siis Siim Kallas. Meile on käinud koduõuel rääkimas Euroopa nõukogu president Van Rompuy Riigikogus. Ja Postimehe, see on läbi mitme kuu nüüd olnud Mihkel Mutt ja võib-olla paljud teised mõtlejad on ka samuti selle teema üle siis arvamust avaldanud. Ja eksitav oleks, kui meie inimestena hakkaksime arvama, et Euroopa tuleviku, federaalse või rahvusriikide tuleviku saab kuidagi määrata Eesti üksinda. Et see, mis meie siin otsustame, see läheb teistele nii hästi kaubaks, sest me oleme A kas nii geniaalsed või B nii tugevad. Et me peame siiski seda reaalsust tunnistama, et Euroopa Liidus on väga palju liikmeid, kohe 28, ja meie üksinda seal midagi ei tee. Et selles mõttes oli Siim Kallase ettepanek, et me võiksime 2018. aasta eesistumise nagu ühe suure eesmärgina käia välja uue Euroopa aluslepingu. See oli iseenesest nii kui nice try. Et miks mitte? Ainult, et selleks, et see alus oleks teistele vastu, et peaksime juba täna millestki läbi rääkima, et milleks 5 aastat nagu pausi pidada. Teine küsimus on nüüd see, et kust tekib see demokraatia defitsiit ja seda, eks ole, mida kui on parata ainukene asutus, kus seda natukene Euroopas on, on Euroopa Parlament, komisjon, mis jagan seda seisukohta, on ainult 2 korda ajaloos tõesti tõhus olnud. Praegu, jah, ei hakkaks hinnanguid andma, aga igatahes tõhusani ei küündi. Et see on ju valitsuste sisepoliitiliste kokkulepete tulem. Et kui meil on nagu näiteks keegi parteisisene konkurent, nagu Angela Merkelil juhtus olema Oettinger, siis me saadame ta volinikuks. Kui meil on jällegi mingisugune omamaine megastaar, siis me saadame ta volinikuks ja hoiame teda seal 10 aastat, kui ta best before mööda läheb, et ta ei saaks presidentiks. Et järelikult seal ei ole nagu mingit sellist otsest demokraatlikku legitiimsust ja nüüd nendest
igaste agentuuridest ja ECOSOC-idest ja regioonide komiteedest, sellest on mul raske aru saada. Mõnes mõttes nagu on, oma valitsused on saadud sinna oma esindajatest kaudselt nagu on. Ja loomulikult ülemkogul on see valitus, et kohalik rahvusparlament on andnud nendele ministritele mandaati teha valitus. Et sellest jääb nagu puudu. Minu ideaal oleks selline, et erinevalt Barrosost, kes 2012 lõpus lubas Euroopa parlamendile plenaaristamisele, et tuleb föderatsioon, aga riikide föderatsioon. Aga tuleb alles pärast 2014. aastat, et siis me hakkame seda arutama. Esiteks on temal siis viimane aasta olla komisjoni president. Ja teiseks on just mõtekas minu mõelest enne Euroopa parlamendi valimisi 2014, mitte ainult Eestis, vaid uniformselt üle kogu Euroopa. Arutadegi seda küsimust, et kellel oleks mingisugused ideed, kuidas Euroopa otsustegemise mehanismi ühest küljest tuua kodanikule lähemale ja teisest küljest siis muuta efektiivsemaks, läbipaistvamaks ja nii edasi, mis nõuded tavaliselt selle asja juures on. Et minu mõelest võiks esimest korda Euroopa parlamendi valimistel näha isegi aktiivsuse tõusu pikaajalise langustrendi vastukaalus. Juhul kui meie liidrid ja need isikud, kes soovivad Euroopa parlamenti kandideerida, käisidki välja oma konkreetseid Euroopa tulevikuplaane. Muidugi seda, need nii-öelda üle-euroopalised erakonnad ja ma arvan, et ka juhtivad erakonnad mitmes liikmesriigis, tegelikult teha ei taha, sest et kuidas ka ei vaata, pealt näha on juba lihtne küsimus, aga tegelikult on maruharaline. Ja mis ühele on hea, ei pruugi teisele hea olla, nii et mingit mingist uniformsust tegelikult panna ei saa. Ja seda, et ma arvan, et kõik, kes lähevad valimistele öeldes nii-öelda pealkirjana, et we need more Europe, ja seda siis mõtestades, et mis moodi, kuidas me tahame, need tegelikult saavad valimistel lahti. Ja sellepärast ei räägi, ma kohe jagan teile ka väikest trükivara, aga sellepärast näiteks Euroopa kõige ekstreemsemat üleskutset Euroopa föderaliseerimiseks, mille allpealkiri ongi post-rahvusriikide Euroopa ja mille on kirjutanud kaks Euroopa parlamenti kuuluva suure poliitilise rühma, kolmanda ja neljanda poliitilise rühma pealikud, Daniel Cohn-Bendit ja Kiefer Hofstadt. Mina nagu Cohn-Benditi eest otsaselt ei vastuta, et ma ei ole üle-euroopaliste roheliste liiged, aga ma siiski olen selles gruppis ja loen oma kohustuseks Eesti inimesi ka sellest informeerida. Ja sellest olen selle teksti ka ära tülki. Samal ajal liberaalide fraktsioonid on meil kolm esindajad, nii omavahelises koostöös, härra Kelam ja härra Padariga, me viime neid girl power. Ja nemad ei ole verostad ideid levitanud ja vaikivad sellest jäämelega maha, et aga mis ei ole minu jaoks see Keskerakonna ja Reformierakonna puhul imeks pandav, sest nende kahepalgelisus ja võime antud sõna murda on üle-euroopalise suurusega, tähtsusega koefitsent, see ei ole mingi ime. Nii et see on nagu üks äärmus, kus öeldakse, et rahvusriigid peavad ära kaduma, me peame ükskord kontinendi viima sellest staadiumist kõrgemale ja moodustama üle-euroopalise teemuse, valijaskonna. Tõsi, nad ütlevad ka, et sellele peab järgnema, et see ei hakka enne kehtima, kui seal on kahekordne demokraatlik legitimiseeritus, et iga kord tuleb korraldada ka rahvahääletusse. Nüüd üleeile ilmus ka Euroopa parlamendi president Martin Schulzi autorina nimekandev raamat. Ma ei julge öelda, kas ta jõuab presidenti töökõrvas, et seda välis ise kirjutada, aga igatahes selle, ma ei ole seda lugenud, aga selle pealkiri oli Euroopa viimane võimalus, millest ta ilmselt siis edendab seda ideed, et kui me nüüd midagi ei tee, siis lähebki see teise maailmasõja vastukaaluks tekkinud üritus laiali. Siis siin David Cameroni kaua oodatud kõnest on eks ole juttu olnud, kus Cameron võimaliselt nõuab, et tuleb täita kehtivaid lepinguid ja siin midagi ei saa teha ja tema kavatseb Inglismaale ikkagi õiglasemad tingimused välja rääkida
ja, kui, ja siis panna teha referendum. See on väga huvitav selles mõttes, et, et mida panna referendumile siis, kui Euroopa Liidult ei õnnestu õiglasemaid tingimusi välja kaubelda. Ja, ja üldse on Ühendkuningriikides praegu see huvitav asi, et enne seda on veel silmapiiril Šoti iseseisvus referendum, mis on juba kokku lepitud. Ja, ja niimoodi, et, et nagu ühest küljest, eks ole, Briti positsioon on üldse niisugune väga huvitav ja vastuoluline, aga, aga kui nad on seda teed läinud, siis kindlasti selles riigis vähemalt Euroopa küsimused on Euroopa parlamendi valimisteel. Et selle eest ei olnud seda mitte ainult Briti iseseisvuspartei Nigel Farage'iga, vaid, vaid selle eest siiski terve valitsus kaks parteid. Olid, kõigis liberaalid ei ole õnnelikult sellele, et see referendum üldse tuleb. Nüüd, millest siis veel räägitakse? Siis räägitakse sellest, et, et me oleme juba rahva selja taga tegelikult sellele federatsiooni teele niimoodi läinud, et keegi polegi aru saanud. Ja seda seoses ühise panganduspoliitika välja töötamise ja ja Euroopa semestri ja kuus pakki ja kaks pakkiga, isegi parlament on seda nagu heaks kiitnud, et niimoodi nüüd tehakse. Mis omakorda minu mõelest niimoodi ei ole, tähendab, me oleme kõik selle teele läinud, aga see ei ole mingi federaalsuse suunas samm. See vastupidi veelgi enam suurendab, suurendab riigivalitsuste rolli, kes tulevad ja ütlevad. Ja need järelvalvajad, no võibolla keskpanga juures siis tõesti see pangandusjärelvalve, oleks nagu mingi Euroopa institutsioon.